ini pakai tembak besar. Hari ini dia kan lagi mau buka unboxing tembak. Ini Nerf Scream Machine buat bekas berkumpul. Ini aku tinggal satu. Kasihkan pakai ya teman-teman. Di sini pakainya. Kita aku pakai oven. Ini segini. Cuman tinggal klik. Ini jangan kebalik ya teman-teman, nanti gak bisa tembak. Oke, sudah terisi semua. Klik. Kok gak buka? Pencet ini dulu ya teman-teman, habis itu gini, ini. Dan sekali ya teman-teman, kita isi lagi. Kita aku coba pakai kuku kainnya teman-teman. Gitu.
ternyata pakai peluru kain bisa juga loh teman-teman. Pakai kok pelurunya kok teman-teman. Oke. Oke ya teman-teman, bye bye.